Kerina, sekalenda kita ku Deleng Simole. Jadi kebetulan jumpa kita ras salah sada tokoh pemuda i bas Desa Kuta Buluh Gugung. E me kap gelar senina enda Dirgantara Ginting. Jadi, pala-pala enggo kita si jenda sisungkun uga nge enda sejarah batu pajuh-pajuhen enda. Jadi, nungkun ate kami senina. Uga nge enda sejarah batu pajuh-pajuhen i bas kita enda. Terus nina aktivis sejarah tertua di Kuta Buluh Gugung. Tempat enda maka lit ibahan sope langa masuk agama Islam ras Kristen ku Desa Kuta Buluh Gugung. Jadi, istilahna agama pemenang. Jadi, tempat enda ijadiken sebagai tempat meminta, menyembah ku Dibata Datas. Oh. Dibata Datas. Sebelum lit agama Islam ras Kristen. Iya, iya. Jadi, untuk tempat enda biasa ibahan mindo udan. Oh, mindo udan. Waktu musim kemarau. Nah, janah mindo rezeki man Dibata Datas, untuk Tuhan Dibata nina si gundari. Iya. Jadi, enda lit kuda je batu galang, enda uga nge enda sejarahna batu sada enda? Adi masalah sejarah ningen, kuakap tuan-tuanta pe mungkin langa deba terkajina. Iya. Saja untuk nama batu, enda Sibayak Tambar Malem mergana, batu sada enda. Oh, berarti enda Tambar Malem mergana, batu sada enda. Enda Tambar Malem mergana. Bagen adi bas sejarah. Iya. Oh, iya. Terus, adi batu si atas enda, si telu atas enda? Enda Beru Karo ras Beru Tarigan, rikut ras anakna Beru Patimar. Oh, berarti Patimar merga. Beru Patimar e gelar. Oh, gelar, gelar. Iya, oh, iya, penggelaran. Iya. Oh, penggelaran. Oh, iya, iya. Sebabna Beru Patimar ia tina ngangkaisa kini tawar-tawar penambaren kalak Karo. Oh. Sia kerina lit. Iya, iya, iya. Jadi, bagem sejarah si itehndu secara singkat. Iya. I bas lokasi enda bage pe. Iya, senina. Oh, jadi, jadi, iya, man bandu pe, di luar dari Desa Kuta Buluh Gugung, mana tahu ingin berkunjung ke tempat ini, kita siap memfasilitasi. Oh. Menawarkan paket wisata dari Simole, trekking ke hutan, spiritual, dan ada satu lagi melihat panorama air terjun Desa Kuta Buluh Gugung. Arah kena air terjun e sebenarnya. Berbatasan langsung dengan hutan Leuser. Oh, berarti stop di atas. Iya, langsung ke atas kita semua. Jadi, ena mia bas kami nari, bujur mejuah-juah kita kerina. Iya, bujur ninta man senina Dirgantara Ginting. Salam mejuah-juah, salam lestari. Iya. Bujur.